bisa setengah waktu untuk main, bisa dua kali, orang bilang 90 bisa dua kali. Nah, kalau ada kalah satu nih, itu biasa bilang ada. Tes, ya? Tes, ya? Diskualifikasi, woi. 3-0. Bola. Minum dong. Berapa? Mo kasi bola stenga dia capat. Ya! Out, out. Out. Berapa? Empat. Out, out. mata sa bagitu e, angin. Se choke salah. Choke apa itu? Halo. Siap. Berapa? Ya. Masuk. Hei. Ya ilah. Sorry, tamang. Masih bagus memang, eh! Masih tergantung, kecuali sekali boleh. Nah, out. Beta kurang tenang. Kalo tenang gampang, saya yakin. Mangapa harap out? Harap out tarus. Sudah, apa tu? Ana muda lai harap out. Wih. Lam Sakila. Mata se baganti, jang bicara banya, Mato. Aduh, lawang kurang berat. Se bilang sapa ini? Lawang kurang berat.